Pimpinan lo. Gue berhenti main nih. Mana dia orangnya? Ngatain belum duduk, besok belum nyampe, suruh berhenti. Umpat. Gimana sih ini? Coba berhenti gua. Ini kan udah tahu kecil. Oh, lu maksudnya iya. Bukan lu tukang tahu kecil. Belan es, kalau ada mirip. Bukannya begitu masuk kamar pada nyelonong-nyelonong aja. Makasih Bu. Hah? Ini naik ke atas ke sono gitu. Anak sono. Iya. Gini lu sebenarnya nggak boleh nih, saya belum terima. Mbak, jangan. Baris, baris. Udah, ada 8 ikan gurame. Apa? Ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus apa? Ada apaan ini rame-rame? Gua orang mau desa baru nyampe. Orang mau desa, ini galak banget. Enak ya orangnya desa. Sampai pasukan dua dia, gua nggak tahu. Kalau tahu gua depak beneran aja. Orang mau desa baru boleh nyampe. Iya. Ambil belian pepesan taruh di dalam kelapa. Belian taruh di dalam jati. Lu mau pesan ke rumah siapa? Bener kan ini rumah Pelanti? Iya. Ambil koran di kampung Tugu. Ikannya jarang mending ditusuk. Lah ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo masuk. Jangan sembarangan lu masuk-masuk aja. Emang gua mau buang sampah sembarangan? Ambil besi jangan yang karatan. Kamu karatan banyak kumannya. Ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang Citayam penuhin semuanya. Orang mana? Citayam. Orang Citayam. Jadi sombong amat orang Citayam gara-gara. Iya, kalau tahu orang Citayam. Emang nyari perempuan kemarin, emang di sana ada perempuan lagi? Ya emang jodohnya di sini bagaimana sih? Iya, jodoh emang susah ditolak ya. Iya. Ini pada pakai peci, pada pakai baju koko rapi. Emang kagak pada punya sopan santun kita mau ke rumah orang. Iya, kampung apa sih lu galak amat? Ya sopan sama si santun di bawah. Penting namanya bertamu ke kampung orang. Untuk Islam bukan? Iya. Oh. Salam di kulung-kulung baca bekali di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kolom-kolom sedang salam jangan berkelahi di atas batu. Gue ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apaan sih aja? Belum. Ini datang bebesan kemari, bebawanya apa? Gue pengen tahu. Lu tadi ibu-ibu ngomong itu bela. Pasal bukan yang lihat. Nah itu tadi gua. Iya tuh. Parcel kemarin apa ya? Lemari. Nah, terus apa? String bag, magic air itu banyak banget kemarin. Magic air. Iya. Oh itu bawaan Bang Munawar. Iya, kemarin setruk bisa turun. Oh itu bawaan Bang Munawar yang kemarin malam. Iya, konblok nih mau terusin ke sono. Bukan, bego itu mah urusan PRW. PRW. Kenapa jadi konblok gua mau buat tinggal? Masuk persyaratan nih. Iya. Tuan rumah kasih persyaratan. Iya. Kepiting jepit kerang-kerang dijepit di lubang batu. Semua rombongan pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Baik. Yang pertama. Hah? Yang pertama. Tiga itu. Iya. Ini begini yang pertama nih. Iya. Yang pertama. Iya. Calon nganten laki-laki begini cuma ganteng doang kudu taat sama takwa. Oh jadi ini Bang Munawar kudu taat dan takwa. Orang Citayam bang ngaji semua di Al-Busro kalau seperti ditanya. Gitu aja cuma. Apa yang kemarin ketangkep di sono mainnya lu. Kalau ibu bicara seneng banget bukan sih yang ibu. Emang lu malingnya gue lihat di baca di radio. Apa sih lu ngomong apa sih lu? Jadi Bang Munawar kudu berakhlak dan bertakwa. Iya. Masang lilin di atas misbar buah salak banyak di Jawa. Bukan ahli nih Abang Munawar orang yang berakhlak dan bertakwa. Iya. Ngaji di Al-Busro malam Jumat, malam Kamis sudah datang dia mah. Ngajinya malam Jumat, malam Kamis sudah datang. Datang. Wah, disikap kali situ ya. Wah, tapak turun dulu dia mah. Nah, tapak sambil ngedengkur di dalam Al-Busro. Ini dia. Udah deh, apaan gitu? Bukan ngaku itu mah. Nah itu persyaratan yang pertama. Ada persyaratan kedua. Apa? Gue kira gue mau dipotong ke sono. Pesan yang kedua. Iya. Pengiring calon pengantin laki-laki yang dari kampung Citayam. Iya, Citayam. Yang bawa banget pasar. Kudu bisa ngejatuhin jago-jago yang udah disiapin sama tuan rumah. Mana jagonya? Di kandang masih, ini mah anak titik masih. Anak titik lu kemarin. Jadi jago aku udah jatuhin jago nih. Iya, ya. Jagoan yang udah disiapin sama tuan rumah nih. Yang kecil-kecil buat kades murid. Lu kagak salah nantangin orang Citayam, lu kagak salah. Lah, kenapa? Orang Citayam gudangnya jawara. Ya gua gak peduli. Biar kata di sana gudang ya, kalau pabriknya di sini apa? Sama. Gua. Begitu. Ya. Jadi kalau lewat satu pengasinan, hati-hati jangan ngelucu. Daripada ini niat lu biar sampai lu pilih mati atau lu batalin. Jadi mau dibatalin acara? Nah kalau lu mau mati. Kalau emang jalannya licin, licin peti di atas pisau. Daripada ini acara dibatalin, gue mati dengan bambu nawar. Jadi mendingan lu mati dengan. Lah iya, gue masih setia sahabat. Dari lubang naik bikin sumur ke pamulang membeli pancing. Kalau emang lu pada sayang sama umur mendingan lu pulang minum obat cacing. Lu mati perut lu jadi-jadi. Lu jangan tahu, lu mati perut lu. Basir. Hah? Basir. Oh, Basir musuhnya malam ya? Peta-peta aja, lubang hidung ayo kacilin. Coba-coba sekali lagi lu bukan mulut, lubang hidung lu gua kencingin. Apa lu? Gua tahu tuh golok dari Cibatu. Iya. Dibikinnya tanggal 1. Kalau ngomong jangan geratak pintu, ntar malah lu gua temuin buat ganjalan pintu. Di sana rawa, di sini rawa, pinggir rawa, jalannya licin. Lu punya jawara, dia punya jawara. Lu sekarang kita buktiin. Di sini ngomong, di sana ngomong sawi labu enak di gua. Kalau ngomong jangan sembarang ngomong, enak di lu, enak di gua. Udah ayo. Mana cara gua? Siapa? Siapa? Hah? Lu yang galak apa yang galak? Yang galak. Ini cara gua. Motes, mencak, bisa nggak? Ngetes. Emang motor baru cara gua pakai dites. Masa orientasi siswa? Nah, udah, dites dulu. Mana cara lu? Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jampe. Kagak ada, nggak jadi. Ukur dua. Baru bismillah ada keluar ya. Makanya. Lu jampe dulu tadi, lu keluar dulu. Udah mah cara lihat mau hitam-hitam semua kayak semut bakon. Semut bakon. Lu kenapa aja ketawain? Dikatain bukan marah. Lu berani aja kan? Jangan kasih masuk, jangan kasih masuk. Udah. Lapar nih gua. So, lu lihat. Aduh, motor mulu kayak kelinci, cocok lah. Bener. Bayar? Pusing jangan bengong lain, lu kagak pernah bunyi lah. Begitu emang begitu. Mainin emang begitu. Jatuhin, soalnya. Suneo. Biasa aja. Oh, jago aja. Suneo. Mainin. Iya. Terumbuk. Siapa lu? Udah orang bisa terbang. Terbang di mana lu orang bilang tadi. Ayo. Emang gue masukin ke dalam. Bisa gue boleh kalah taburin. Bagaimana? Apaan? Langsung. Datang dulu. Itu cewek udah kalah. Itu mah tidak kulitnya doang. Masih ada bijinya lagi ya, Mak. Dagingnya bijinya. Banyak amat. Emang apa? Pokoknya kalau gue beduk jor, gue boleh masuk dengan dia. Besang dijemur besang ini. Dari dua kali semua besok. Ada lagi cewek lu? Ada. Masih mau nantang lu? Nah, aku tuan rumah malah gue pengen pantas aja. Iya. Bang. Bang, sini bang. Oh, cewek. Hah? Oh iya cewek, tong-tong wae. Jauh, bibir jawara lu merah banget harus makan olok. Hah? Persiapannya? Oh ini udah jelas, cewek. Soalnya kayaknya udah saya cek. Pujuk gue. Wow, lihat jawara gua. Ini kayak pemain boli. Buset, boli. Buset tinggi banget, lu nonjoknya jingkik gue. Lah, lu bukan ini lah. Lu mancan nih. Lu mancan nih. Oke, mantul waktu. Termasuk kuping dia benar. Iya dah. Perahu layar jalannya lurus. Cakep. Itu ditusuk mati. Cakep. Timpol liatin gua punya jurus banyak jawara yang pada mati. Pantun lu. Gue juga punya pantun provokator. Ada kopi warnanya hitam, ada juga rasanya coklat. Gue paling benci kalau yang namanya berantem. Tapi kalau lu paksa apa boleh buat. Makanya yang enak dipaksa emang bener. Tunggu alang-alang pada tidak. Kenapa lu mending pulang daripada suami lu jadi duda? Duda. Udah, nggak usah banyakan bacot. Gue pengen tahu jurus lo yang katanya jawara pada mati. Ayo musik. Tuh, udah begitu ya singkong karet. Saya pegang kaki jawara pun bisa lihat kaki jawara panjang banget. Iya. Ini bocah kurang manja banget katanya. Kagak bukan. Kopi jike udah. Awas. Iya, emang orang Citayam bawaannya begitu semua jago ngambil. Buset. Kaki lu, buset. Nah, diambil lagi punya aja nanti dia. Paling banget. Lu lihat kalau kepala luwak itu. Kepala luwak, mana ada kepala luwak. Awas. Iya, udah golok gua diputer mulu. Nah, nanti megangnya bener aja. Megang tangan kan bisa. Ayo, apa tadi? Nah, apa megang golok begitu? Nih, apa? Salah-salah. Makanya lu mah lu nggak tahu yang ada. Iya, makan kue pancong di atas sakit. Gua pikir itu jawara. Itu mah cuma bencong sakit. Ini kayak begitu diajak berisi ke singkong tabunan. Buset, ini kemana? Pulang, Pulang apaan? udah pulang. Pulang apa? Di pulang udah kalah. Ya tadi kan lu pertama kalah. Iya. Yang apa cara bisa pulang? Oh gitu. Nah, kagak gua malah pulang. Gak mau pulang? Ya. Mau kasih persyaratan terakhir. Weh, ame-ame, biar aku kuku, biar kami pada ame. Biar ayo lu satu-satu. Buset. Ame dalam kupu-kupu. Lawannya apa gue ya? Lawanku ada 5, rupa-rupa warnanya. Nggak perlu pakai lu lawan semua, cukup gue aja jadi lawannya. Punya lagi. Bang. Naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gue datang udah ke belakang tanggung, gue mau coba sekali lagi. Nah, kalau punya lagi lu. Lagu anak-anak banyak, tenang aja. Potong bebek angsa. Aja. Masak yang dikuali. Gue yang penting belum pada masak. Gue kasih persyaratan satu kali lagi. Iya. Gimana? Mau persyaratan terakhir? Iya, abang. Kalau jago lu bisa rebut ganggang yang dibawa jago gua. Apa? Ganggang. Ganggang apa sih? Yang buat masak yang kecil bentuknya begini, kecil pantatnya dari cemong kayak lu. Rombongan lu PA ya? Iya. Lu dihina senang aja. Kalau lu bisa ngerebut ganggang yang dibawa sama jago gua, ini rombongan semua boleh masuk, boleh nikah juga. Hah? Tapi kalau kagak bisa ngerebut ganggang yang dibawa sama jago gua, ini rombongan semua pulang. Tapi lu ingat, ini parcel sama mobil motor yang di parkiran dia lu bawa jadi punya gua. Menang banget lu. Lah emang apa? Jadi mobil buat lu. Lah iya. Jadi, makanya mobil angkot 05, lu ambil lu sekarang sendiri. Iya, angkot 05 ya? Iya. Kagak ngapa-ngapa yang penting gua punya mobil. Iya, gua coba. Apa sih sebenarnya ini anak buru-buru bukan sih? Bagaimana? Yaudah. Hah? Mana dandangan? Nih dandangan. Oh, itu dandan. Nang Manggil siapa sih? Manggil ini dia. Oh. Manggil siapa lu? Ya. Oh, ini. Ya. Mau gua rasa nih dandan berebutan sama langsung. Ini badannya gede banget langsung bubur. Nih dandang. Ini langsung. Ini dandangnya nih. Kalau bisa rebut, boleh masuk. Ya, jangan rumah keturunan maling. Lu jangan kasih masuk. Pokoknya ini Bang Munawar biarin pulang lagi. Ntar Poyanti biar gue ingin terusin. Lah iya gua. Ambil Bang ya. Abang kan suka ngambil kontak abang. Kayak gua apa begitu semua. Ambil Bang. Biar terang. Lihat. Tuh, saya punya jurus. Kaki kepanjangan, bego. Panjangan kaki. Wah ini. Wah ini namanya kalau belum semua bisa ini. Lihat sih, oke. Itu temen lu tukang tabu nggak ada yang mau bantuin begini mah. Ambil udah cepet. Udah berat. Ambil. Enggak. Enggak kena. Cakep. Iya, bagus sih semangat. Jadi kaki lu bagus. Ambil. Ini saya. Oke, bunyi rumah bagus sih. Ada aja. Jangan Ambil. Masalah. Oh, kalian kenapa? Jangan. Ambil. Dia susah lagi bukan dia. Ini orang siapa sih? Jenggot kayak bang. Ikut mati. Oh, ikut mati biar nggak bisa rebut. Gandengnya lu ikut, ntar lu matiin. Udah. Makan doyan lu, goyang lu. Apa bukan mana nih? Lagi mati dari aturan. Lu gua matiin. Iya, gua lu makan doyan. Nih sebenarnya yang bacot lu. Iya sih. Bisa minum. Orang parkir di pinggir raya, makan pecel, campur permen. Ya, gua pikir tadi jawara. Emang. Bencong amen. Ya mau salah di sini teh. Iya, lu pakai jelasin apa kita tahu. Yang lainnya kalau kita tahu. Bang ini. Hah? Emang tadi gue janji itu persyaratan yang terakhir. Hah? Ya bisa mau nggak mau. Sekarang gue bener-bener bermaksud berarti. Iya, mau nggak mau emang dandan itu berebut. Berarti itu dandan udah berebut, sekarang mau bermaksud. Iya, pengen gue itu dandannya lu balikin, emang nyai gue masih make, itu bocahnya lu bawa. Iya. Ada. Hah? Mendingan dandan daripada dia. Habisnya ya? Iya. Gini aja lah. Pohon mawar, pohon jati. Ngapain ini? Hancur, bro. Oh, mau ngantur. Iya. Lu di mana gue ya? Gue di depan, lu di belakang. Iya. Ayo. Pohon mawar, pohon jati. Ijab kabur, kandangnya roboh. Ini bangun awal dan Poyanti. Panjang umur dan panjang badan. Amin. Ah, masalah. Kalau gitu kita masuk. Ayo. Iya.